Guess the wild animal, English only. Go! 3. Kangaroo, mali! 3. Monkey! Camel! Pili. Oh. 1. Good. Go! 3. Wolf! 70. 70. Next animal. Go. 3. 2. Wow. Ox. Correct. Ilan? Ox. Tama. Ox. Next. Amo matoy. Tatay mo. Monkey! Gorilla! Gorilla! Monkey! Monkey daw! Oh! Oh, go! Ready! Go! Tiger! Tiger, mali! 3, 2, 2, 1. 1. Next! Cheetah! Cheetah! Galing! Yes! Wala na ito yan. Ang dali nito. Ang dali niyan. Go! 3. Crocodile! Crocodile! Correct. Ayan, dahan. Hey! Kawanya buhaya. Meron dyan nakalagay 6,000 ha? Antay, ready! Ang mamatay, talaga yung kastoy. Go! Black horse! Black horse. Ate. Black eagle! Black eagle! Ostrich! Ostrich! Lalaki lang, ano lang. Na makita. Oh, Kalsan. Nadali na, kaya. Go! Tiger! Malaki! Lion! Lion! Hop! Ligat tarap. Ay, ni Mayang. Go! Kangaroo! Ang answer ni Baday. Kayang nakaala. Next! Bear! Mali! Panda! Panda! 20. 20. Beset. Amo yata eh. Go! Rabbit! Mali! 3 2 Next! Alam ko yan! Lapit! 3 Cut! At least ako na pulbuan. Dog! Dog! Yan si Dora yan! Fox! Yes! Ang dami tururaik ka. Hey, hey! Baga matay, lalay lang. Go! Hey, baka matay ba po? Yung animal ata. Monkey! Monkey! Nagsinaronuda pa iba. Ano ba yan? 3 2 Alam mo yan! Small! Rabbit! Rabbit! Squirrel! Nalaling na! Small rabbit. Next skill. Nandali na. Alam mo na bumala daw. Makita! Go! Elephant! Elephant! Elephant!
Oh, last three. Elepante. Ano? Elepante. Elepante. Ready? Go! Three. Carabao. Black Carabao, mali. Humalo. Bupalo, mali. Ito po. 3, 3. 2, Tiger. Mali. Wild boar. Antay. Wild boar. Mali. Ito yung ginagalo mo yung pulang tela. Bueno. Sa Tagalog, toro. Tore. Tore, mali. 3. 2. Cow. Mali, cow. Nasa energy drink ito, nasa energy drink. Cow. Mali. Ball. Bull. Wala na. meron pa, dalawa pa. Go. Fish. Damay. Ha? Jellyfish. Jellyfish. Mali. Jellyfish, mali. Tilapia. Tilapia. Piranha. Sabay, man sa may sabay. Last one. Go. Dog. Dog, mali. 3. Black dog. Black dog, mali. 3. Cheetah. Ha? Cheetah. Cheetah, mali. Tiger. Mali. Wolf, mali. Horse. Horse, mali. 3, 2, 1. Siret. Hyena. Sabay, may isa na. Go. 3. Pig. Wine. Ha? Wine. Wine. Ha? Wine. 3. Rhinoceros. Mali. Wild boar. Wild boar, mali. Forward. Wild pig. Wild pig, mali. Hippopotamus. Hippopotamus. What's up mga Lods? Maglalaro na naman nga ako dito ng Epoch Game. Ayan. Alam niyo ba mga Lods na lagi ako nananalo dito? Halos umabot na nga yung panalo ko dito ng... Ayan mga Lods, halos umabot na yung panalo ko dito ng 445,000. Ayan mga Lods. Tsaka sobrang dami mong pagpipili ang laro na ginawa si Epoch Game. Ayan, ito ngayon lagi kong nilalaro dito mga Lods, si Mix77 kasi lagi ako nananalo dito. Nagbibet nga lang ako dito mga Lods ng tigwa 100 lang. Spin check tayo, spin check. Ayun, boom! Nanalo agad tayo ng 400 pesos. Ganun lang tsaka dali mga Lods. Tara, mag-spin ulit tayo. Spin check! Uy, ayan, nanalo ulit tayo ng 240 pesos mga Lods. Ayan, oh. Ganun lang kadali nga sadya maglaro at manalo dito sa Epoch Game mga Lods. At kung gusto mo ning manalo at maglaro, yung link mga Lods kung paano mo i-download si Epoch Game nasa comment section. Download mo na si Epoch Game.